Nisoenggipa sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi rimchaksoa ia RBNK Garo channel-ona. Dakemingna da·alni video-de an·tangni phone-ni apps-rangko maikai mojimate ba ia apps nikenggiparangko maikai il·engate dongen, iani gimin video tariatna gita am·enga. Hai video-ko joljol niangskana mo. Skanggipade na·a Play Store-ko open ka·bo. Uni ja·mano kosako search ka·bo. Uni iano Launcher Lite ine nanggen mo, Launcher. Launcher Live Icons for Android dake type ka·bo iano. Ia ka·mao nikenga mo. Ia ka·mao nikenga. Iake type ka·bo. Uni ja·mano iako install ka·na gita nanggen. Ia install-ko sikdepataibo. Ia install-ko sikdepataibo. Install-ko sikdepatani ja·man dikdiksa sengna gita nanggen, ia download ong·gen mo ripengrang. Uni ja·mano ia install ong·engaha, download matchotaha. Scanning ong·enga. Dikdiksa sengbo mo ripengrang, da·o iako dake download ong·ani ja·manode iako open dakatna gita man·gen. Da·ode ia open-ko sikdepatenga anga. Open-ko sikdepatani ja·mano ia allow-ko sikdepataibo. Allow dakataibo. Ja·mande iako donga, got it, iko sikdepataibo. Iko sikdepatani ja·manode ia OK-ko sikdepataibo. OK-ko sikdepatani ja·manode da·o iano allow ka·na aganenga mo ripengrang, ia skanggipan donga launcher ia. Ia launcher iako sikdepatbo, uni ja·mano ia ka·magipa an·chingni download ka·gipa Osmino launcher-ko select ka·na gita nanggen mo, iako select ka·ataiboha. Unode da·ode ia dingtang dingtang an·tangtangni maiba gita apps gita il·engako nikenga mo, na·song ia Music-ni il·enga dingtang, Chrome-ni il·enga dingtang, Calculator-ni il·enga dingtang, Setting-ni il·enga dingtang. Indake na·simangni apps-rangko il·engate ba mojimate dona gita man·gen. Video-ko namnika ong·ode like ka·bo aro share ka·bo. Iarangsan ong·aigen da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela mo ripengrang.